Wrecsam a Cadi sydd yma o Menter Iaith Wrecsam, a heddiw rydyn ni'n mynd i wneud troellwr papur. Felly, i ddechrau, rydych chi angen glud, 2 gylch o gardfwrdd a 2 gylch o bapur plaen, yr un maint ar cardfwrdd. Rydych chi angen darn o linyn hir. Rydych chi ddefnyddio llinyn neu dafedd glân. Rydych chi angen pensel. A rydych chi angen pinnau ffelt i liwio. Felly, i ddechrau, rydyn ni eisiau gludo y cardboard gwyn ar y cardboard brown. A rwan rydyn ni'n mynd i wneud 2 dwll yng nghanol y cardboard. 1, 2. 1. 2. A gludo nhw hefo'i gilydd. Nesaf, cymryd y llinyn a rhoid o drwy y twll. Rwan, ydych chi eisiau gwneud cwlwm bach ar y pen, a wedyn, mwyn wneud iddyn nhw droi, rhoid eich bys yn y glwb, ysgwyd a troi. Dyna ni, chi'n gweld? Gwych. A maen nhw'n troelli ac yn gwneud patrwm hyfryd. Felly, cofiwch fedrwch chi wneud unrhyw lliwiau ac unrhyw batrymau rydych chi eisiau ar gyfer y crefft yma. A cofiwch ddangos iddyn ni sut ydych chi'n dod yn eich blaenau. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio a mwynhewch gweddill y diwrnod. Diolch!